Waway, Eulalia, haku waway, mercadoman risunchej, ya? Chay tienditaman saqesqayki, chaypi qan suyawanki, chaymantataq nuqa haywasqayki phisqa waranqata, imitatacha munanchik, a ver, rantirqukuwan chay phisqa waranqawan waway, ya? Nuqa chaykama yaykusaq Ricobaman, Ricobaman rantirquytawan kutsumus chayllapi suyawanki waway. Ya tatay, kaymanta suyasqayki entonces. Waway, kunan kutsumuniña, kunanqa haku waway wasiman ripusunchej. Ya tatay, haku ripun, hak hak. Chay kunan wasiman suyarqamuchajña waway. Kunan chay recreota sacarqasha imita rantikuraq waway Eulalia. Tatay, mañarirqani yachaq Wa, pero kunan piman qan mañarqanki waway, chay runa kunan qupusunqachu qullqitaqa? Ay tatay, uj mañakipcha pusarqaqa, qullqita quraychar, ayudawaychis, ayudawaychis nispa chaymi haywarqani. Ay, chaymanraq kunan haywasqanki. Chay mañakituqta mana qullqin kanchu, ima qullqita kunan kutichipusunqari, mana haywanaykichaq chaymanqa. Ay tatay, nuqa Diosman mañarini, Diosman mañarini, chanta qupuwanqa. Diosman mañarinki? Maypi chayta kunanqa yachankiri? Ñawpaq domingo pero cultom rirqanchik, escuela dominicalman yaykurqaniqa. Chaypi hermano yachachiwarqaykuqa. A ver, ñawiripusayki kay Diospaq palabranta chaypi nishan chay qillqanpi. Kay Proverbios libropi nishan, 19 t'aqapi, 17 chikllapi nishan. Wajcha runaman haywarijqa, Tata Diosman manurin. Tata Dios kikinta chay manunta junt'anqa. Ininchari tatay, chayrayku nuqa Diosman mañarirqani ari. Ay, walejtapuni chay domingopi rirqanki ari, chayta yachaqamusqanki kusa pacha chay yachakusqayki waway. Kunanqa recreoykipaq ujtawan phisqa waranqatan haywasqayki waway. Kay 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 kunan hallch'akun kay phisqa waranqata waway waqaychakuy. Ay, tatay, nuqa yacharqanipuni Dios kutichipunawantaqa, chay manuykita pagasayki nispa nisharqa chayta. Creerqanipuni chayqa, kutichipuwan pachacharin. Rijchari hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchej qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Yachankichu Diosman qullqita manuriyta? Allin p'unchay hermano Benigno, yachankichu Diosman qullqita manuriyta? Sumaq p'unchay hermana Inocencia, mana yacharqanichu kunanqa yachashani chay parlasqanta uyarispa. Yachankichu chay wawa mañakitusman haywarisqanta? Ajinata Tata Diosman mañarina ari. Diospaq qillqanpi nin manurisqanchista kutichipunawanchikta. Chay wawa Eulaliaqa ari haywaykusqa ari chay mañakituman nin. Chanta pero nuqa nirqani chay wawaqa imaynapitaq junt'anqa chay mañakituri mana trabajanchu ima mañakuspatachu junt'aytawan haywapullanqata imaynataq kanmari nillani nuqaqa ari. Ay hermano Benigno, chayrayku nin Tata Diospaq qillqanpiqa nuqa kutichipusqaykichis manuriwasqaykitaqa ninqa, pero nuqanchis haywarinchis chay mañakitusman chayqa Diosmanpis manurishasunman hina. Ah, chayta nuqa pero mana yacharqanichu maypitaq kunan chayta parlashari. Ajinata nin kay Mateo libropi 25 t'aqapi 34 chiqllayninpi. Ñawpaqman, a ver ñawirina, chanta riyqa pañanpi kaqkunata nirqa, hamuychik tataypaq bendecisqasnin hap'ikapuychik, qankunapaq qallariymantapacha wakichisqa reinuta. Yarqasqa kashaqtiy qankunaqa mikhuchiwarqankichej, ch'akiyniyuq kashaqtiy uyachiwarqankichej, forastero kashaqtiy waqyarikuwarqankichej. Achamanta usushaqtiy p'achallichiwarqankichik, unqusqa kashaqtiy waturikuwarqankichik, carcelpi kashaqtiypi watukuq hamuwarqankichik nispa. Chanta chiqan kaqta ruwaqkuna nirqanku, Señor, mayk'aqtaq yarqasqa kashaqtiyki yarqasqata rikuspa mikhuchirqayku, chayri ch'akiyniyuq kashaqtiyki uyachisurqayku. Mayk'aqtaq forasteruta rikuspa waqyarikurqayku, chayri p'achamanta usushaqtiyki p'achallichirqayku. Mayk'aqtaq unqusqata chayri carcelpi kashaqtiykipis waturikurqayku nispa tapunqanku chay chiqan runasqa. Riytaq paykunaman kutichinqa, chiqatapuni niyki. Niykichej imatachus chay mana kasuta ruwana ujninkaj wawqiypaj ruwarqankichej chaytaqa noqa kikiypaj ruwarqankichej nispa. Chanta lluq'inpi kajkunaman nenqa, riychej kaymanta sajra runas wiñay nina lawrayman, mayqinchus wakichisqa kashan kuraj supaypaj chanta angelesninpaj ima. Qankunaqa yarqhasqa kashajtiy mana mikhunata quriwarqankichejchu, ch'akichikojtiytaj yakuta mana jaywariwarqankichejchu. Forastero kashajtiy mana waturikuwarqankichejchu, p'achamanta usushajtiy mana p'achallichiwarqankichejchu, unqusqa carcelpi kashajtiy mana waturikuwarqankichejchu nispa. Chanta paykuna tapunqanku, Señor, mayk'ajtaj rikurqayku yarqhasqata, ch'akisqata, forasterota, p'achamanta pisichikojta, unqusqata, carcelpi wisq'asqata ima manata yanapasorqaykuchu nispa. Reytaj paykunaman kutichenqa, chiqatapuni niykichej, sichus chay mana kasuta ruwana ujnin kaj wawqiypaj mana imata ruwapuwarqankichej chayqa nillataj noqapajpis ruwapuwarqankichejchu. Chaykunaqa wiñay ñak'ariyman rinqanku, chiqan kajta ruwajkunataj wiñay kawsayman rinqanku. Ujta tapurisqayki wawqiy, qanmanta aswan wajcha kaj runata rikuspa, yachankichu yanapariyta payta? Maypachachus ima mañakitupis imatapis mañakusunki chaypacha, ichapis mana chay runallachu mañakushasunki, mana chayqa paynejta Dios mañakushasunki, paymanpuni qullqita manurinaykipaj. Imatachus wajpaj ruwanchis Diospaj sutinpi, chaytaqa Dios sumajpajpuni qhawan. Sichus wajchakunata yanapaspa Diosman manurinchis chayqa, Dios yachanqapuni imaynatachus sumajta t'inkachinawanchejta. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaj. Kunantaj yacharikusunchej kay Proverbios qillqamanta 19 t'aqapi 17 sirayninpi. Wajcha runaman jaywarejqa Tata Diosman manurin, Tata Diosta kikin chay manunta junt'anqa. Noqañata yacharikusha, wajcha runaman jaywarejqa Tata Diosman manurin, Tata Dios kikintas chay manunta junt'anqa. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunan yupaycharisunchis kay yupaychaywan. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan. Diosmanta Uyarikuna.